odcinku LSP i teraz jeszcze tylko tutaj przyjmę parę osób do znajomych i zaczynamy. No więc myślałam, że z okazji, przepraszam, mam czkawkę, z okazji z tego czkawku. Tak to jest, jak się myśli o jednym, a mówi się drugie. No więc z okazji też tego czwartku zrobię taki jakiś pączkowy ten kontent? Tak, kontent. Właśnie to mi chodzi. I teraz znajdźmy może jakiś włos. Kolorowy i różowy. Są tak bardzo to czwartkowe? Nie wiem, tam trochę włosy ubrania, żeby to w ogóle nie wyglądało. A nie to tak samo. Nie należy do najbogatszych. Jakby to ująć, ostatnimi czasy trochę zbiedniałam. No więc, cóż, takie życie. Jakaś pączkowa. Że wykręciłam ten filmik, tyle, że mi się on nie do końca wyszedł, bo się okazało, że tutaj ten telefon, na którym właśnie nagrywam, się rozładował. No i tak jakoś wyszło. No ale skąd ja mogłam to wiedzieć? Co oni mogliby zrobić jakiegoś takiego pączkowego motywu? Są jakieś tam walentynki, kafe, ale to tam pewnie będzie. Take off. Może tu. O, pięknie. Mamy naszą posypkowe ciuszki, których szukałam, więc może zdejmę wszystko, co na razie mam na sobie. I tak. To jest dość pączkowe. Są też, ale chyba są to takie bardziej różne polewy i w ogóle zawsze kolor można zmienić, bo tutaj chyba już raczej nic szczególnego. Ale dobrze, że w ogóle znalazłam jakiś to strasznie wkurza mnie ta czkawka, już mają od dłuższego czasu. I stwierdziłam, że trudno. Nagram ten filmik, nawet szkawce. Może gdyby tak tutaj zmienić kolor na brąz, to nie wygląda dobrze. Nie oszukujmy się, to nie wygląda dobrze. Nie mam pomysłu na kolory. Kompletnie nie mam pomysłu. Ale w sumie to powiedział, że to koniecznie musi być taki brązowy pączek. Mógł być to taki przecież pączek taki lewy. Ale żeby jakoś to w miarę wyglądało. Więc teraz jakieś buty porządne. Te włosy po prostu są pączkowe, jak nie wiem. Chyba. Nie są dość pączkowe. Nie są na tyle pączkowe. Dobra, co już tam wpięte mamy, to najważniejsze. Włosy. Może sobie włosy, to jeśli tu chodzi o to nie ma jakichś chyba większych wymagań. Ale muszą pozbyć tego kwiecistego wijanka na głowie. Bo na telefonie jest tak głupio, że nie da się zdjąć tych niektórych ubręczy chyba na sobie. Co to jest? Służba. O nie. Nad włosami się jeszcze o tym zastanowię. Jutro nareszcie będę miała z głowy te wszystkie, tą całą naukę ze tego konkursu. Bo jutro jadę na konkurs i musiałam się do niego uczyć, jak
chyba do każdego konkursu. Z tego, co mi wiadomo. Ciekawe, czy ta czkawka mi do dziś jeszcze przejdzie. I tak, bo raczej chyba nie ma się tak długo czkawki. Z tego, co wiem. Nie mogę zrobić jakiejś porządnej posypeczki na głowie. Czy coś w tym stylu. Teraz będę tutaj przeszukiwać cały sklep, a wy będziecie się na to patrzeć. Te filmiki są nudne, tak jak ja sama bym miała to oglądać. Ale nie, to jak coś z tego nie można mówić. To jest takie ciekawe. Ja się w ogóle dziwię, jak ktoś mógłby tego nie oglądać. Jest! Jakaś babeczka. No fakt, babeczka, ale to jest to czwartkowe, więc w sumie... Bardziej to pączki chyba w tłusty czwartek. Znaczy w mojej, jak to tak powinno być, profesjonalnie rodzinnej tradycji. Według pokoleń... O nie! Pozbyłam się mojej babeczki! Musiałabym zejść ten wianek z mojej głowy. Przy pomocy czegoś... Nie wiem czego dokładnie. No, mogą być takie kolorowe, ale nie, tam to wygląda jak jakieś takie... Trzeba do tego znaleźć jakieś przyzwoite buty. Tak w ogóle ostatnimi czasy strasznie nie miałam pomysłu, cóż by robić. Więc jako szanująca się... Czy ja mogę sobie nazwać youtuberką? Bo ja nie wiem sama już. Ale jako szanująca się... Mam zaszczyt zapytać się was, i co ja mam... Jaki filmik byście chcieli, żeby nagrała? Bo... Szczerze mówiąc, to nie. Och, przyznanie się do błędów jest... Przyznanie się do... Czego tam? Przyznawanie się do... Poczekajcie, muszę jakoś to sformułować. Przyznawanie się do niepewności jest takie trudne. Nigdy w życiu sobie tego nie wybaczę. To ja może pójdę po jakiś dodatek. No to raczej będzie nas przecięła głowy ta cała babeczka i nie będę przetrząsać już wszystkiego. Może jakoś uda mi się przy okazji zdjąć ten głupi wiek. Znaczy oni nigdy nie... Że nie można tego zdjąć. Jedna z rzeczy, którą powinny... I teraz... O! Jak ładnie pozbyłam się go, no po prostu jestem z siebie dumna, poza tym, że nie mam babeczki, no ale... Mniejsza z tym, zaraz się ją znajdzie i będzie po sprawie. O, urodziny! Chociaż babeczka na dłuższy czwartek chyba jest lepsza. A tam. Moim zdaniem jest lepsza, więc się jej poszuka. Znaczy jak jej nie znajdę, to... Cóż. Obejdzie się. O, ananas! Mogłabym się przebrać za ananasa, to by było super, bo jest taka fajna cośka. Oni serio nie mogą zrobić takiej fajnej babeczki na początku? Teraz będę przemierzać długie trasy w porządku. O! To nie jest takie złe. Pasuje też jakieś słodyczki. Tylko babeczka miała tą pozycję. W sumie, gdyby tak trochę kolorki pozmienić. Tutaj troszeczkę inne. Tutaj troszeczkę inny odcień. I... O nie. I tu jeszcze jedna ważna rzecz. To nie ma prawa tak wyglądać. No i ładnie pasuje. Co prawda nie jest to tą moją babeczką, ale jakby się uprzeć, w sumie nie wygląda źle. No więc to jest mój komplet, którego
chyba. No muszę to rozważyć, tylko żebym miała taką diament. Chociaż może... W sumie... W ogóle nad głosami muszę się jeszcze zastanowić. A czy kupić ten komplet, jak będzie już całkowicie dopracowany, to wtedy się zastanę. Może mu coś... O. Nie, w sumie nam te włosy były spoko, nie chcę mi się w tym szukać. Wiecie co? To lepiej chyba wygląda. Tylko, że nie mam za pieniędzy. To może zróbmy tak oszczędzowanie budżetu, że ja założę sobie jakiś stary włos. No, oszczędzać też trzeba umieć. Nie oszukujmy się. Więc ja to... O nie, nasze piękne makarony. Piszę makarons. Więc makarony. Chociaż to chyba inaczej się nazywa. Tak w przybliżeniu makarony. I też nie mogę kupić. To żeby trochę wyglądała czwartkowo. I żeby upamiętnić ten filmik, kupię to. No i tak but też nie musiałam kupować, bo mam jakiś tam różowy but. Tak, oszczędność. Moja piękna oszczędność. No w sumie nie dziwcie się, no bo gdybyście mieli tyle kasy, to nie to szło. A nie, teraz się zacina, no. O. Mój siostra krzyczy. Nie wiem, czy to słyszycie, ale krzyczy. Biega i tu bie. No i to wkurza. Nie wiem, jak to wygląda. Po prostu ja nie mam. Ja podziwiam tych ludzi, którzy to zniosą. Ej, nie! Ojej, no i znowu będzie to samo. No. Zwykle. Ej, no. A, ja nie wiem, pewnie w jakichś tam filmikach zapraszałam was do mojego klubu Karelki Mimi. Hashtag Karel i on się nazywał. Ja nie wiem, jak on się nazywał. Co? Moja inteligencja po prostu... Ja wiem, nie musicie dziękować, że ja mam za moją inteligencję. Nie no. Jestem pewna, że wszyscy jesteście zaskoczeni moją inteligencją. To może chyba dlatego nie patrzę. Chociaż ja nie wiem, jak teraz im tak jakoś super nie znam o kompletach, ale... Może te? Czasami warto założyć coś, czego się nikt nie nosiło. Haha. No i te uszy, które kiedyś przez przypadek założyło. No to może pasować w sumie. Albo kwiatka. No zostawię tą kwiatkę. I dobra. Tak, niech tak będzie. Ej, no stary. No, mówiłam do swojego telefonu. Siema stary, albo siema dział, jak leci. No to z czym stylu, no. No, moje śmieszne żarciki. A tu pokazywało, że to jest snajków. No dobra, w sumie nie będę już tutaj nic gadać. Długo i tego wszystkiego